Time to war, yuh pussy nuh fi fuck fi nothing name. Time to war, yuh pussy nuh fi fuck fi nothing name. Money inna hand before cock bore yuh hole. These roads of flames are catching a fire. Ah, showed you I love you, you called me a liar. Oh no, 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 no. Baby, tell me where you gone, gone, gone. I've been feeling for your love so long. We can praise Jah in the moonlight. Baby, if you with me, better do right. And I've been gone too long. And I'm hoping that you sing my song, my song. I've been on this road for way too long. I've been hoping that we all get along. How much do this sell for, sir? Dem really mek dem inna dem beer, yuh know. 360. For that alone? And everything together. Ah. I mean, it's just something mi seh fi go put back this in the man already. Yeah. Have you ever thought the podcast? You come with the fuck again? Talk yuh talk. Woman. Big up Talk Yuh Talk podcast. Big up Talk Yuh Talk. Talk Yuh Talk. Talk Yuh, big up Talk Yuh Talk podcast. Alright. That is it. SK, welcome. Is it outside? Fully. Fully. The worst thing a girl ever do yuh. Pill mi. Pill. What yuh mean? What kind of pill? What Tell seh, yo, the mom seh, yo, she a forward, yuh know. And the mom put on clothes and bag and video when she out a bus stop, yuh know. When mi check, woman reach a mi yard, mi father. Girl pill mi, a that, mi tell yuh, Advil fi pain, man, mi feel the pain. Mi a tell yuh she pill mi, dawg. She pill mi. She pill mi. Advil fi pain, man. She pill mi to mi heart, man. A pain, man. So yuh seh go for? She pill mi. Worst thing a girl ever do yuh? Even know, brother. Bumboclaat, what yuh mean? Nuh do nothing wicked yet. She break my heart. How she break your heart? Father. Asthma, dem man a get to know when time girl break fi him heart. Asthma. I see it, I see it. Mi a tell asthma man, yuh couldn't breathe good. No, mi catch asthma by heart. Mi never catch it by she bad man. You catch it, you catch it. Yeah, mi catch it naturally. Naturally. Mi never catch it by she. Sickness. Sickness mi catch, man. Yuh see? Yeah. So that's one of the worst thing I've ever do yuh. Eh? Yeah, mek mi clean my bumboclaat house, youth. I nuh come nowhere. No. Youth, yo, mi nuh clean house, yuh know. Yeah. Yuh see when mi wake up early morning, yeah, mama gone, mi clean, yuh fuck, house smell good, yuh fuck. Yeah, bathing though. Ah, yes, son. Problem low, sir, done. Change sheet, put up new curtain. Bumboclaat, like a Christmas a come. Everything come out clean. We nuh think no dust left inna that. Bloodclaat. Yeah, tell dem man, mi father. Yeah, man, yuh wicked, man. Yuh wicked. Senseless, what yuh seh? Boy, mi can't recall what a girl ever do mi still, no, but the only thing dem do mi, I have to clean up mi house as well, dogs, and dem nuh far. Check out the dog over so. Check out the same thing, man. What yuh seh now? Same thing weh reach him, reach mi, brother. Yuh seh the same thing weh reach mi, reach him, brother. Yeah. Same thing, brother. Dem like, dem man, dem people, man, that be for pain, man, mi a tell yuh about. Mi a tell yuh, man. So what's the wickedest thing yuh ever do a girl? Wickedest thing? Yeah. Bumboclaat. Hey, don't want to talk about that, yuh know, boy. Nah, man. Nah, can't talk, man. Can't talk about that. You better talk. Yo. Can't talk about that. Can't talk about that. No, can't talk about that. Ah, wicked, mi seh wickedest thing mi ever do a girl. Second wickedest. Wickedest thing mi ever do to a girl. She hide the purse from mi though, man, 'cause she know I'm wicked, man. Hide the purse? Yes. She have to hide it, man. Thief, man. Bumboclaat, I seh, yeah, wicked. Something nuh right yah. A thief him a thief, bredda. When yuh seh a thief, yuh know. A thief him a bumboclaat thief. Bumboclaat. Weh she hide di purse for? Jonathan, weh yuh think bout dat? One time she would have to hide di purse. A thief dat, man. Weh yuh think bout dat? Weh mi see, weh mi see, weh mi see. Wickedest thing mi ever do a girl. Yeah, di wickedest thing yuh ever do a girl. Girl seh she a come a my yard. Who dem know mi can cook. Seh she a come a mi yard, come link mi. She a forward. Ah, girl reach. Yeah. When girl reach, mi want pum pum. Girl a tell mi seh everything alright, yuh know. She a smile all along, yuh know. All of a sudden, mi want pum pum. Mi period just come. Something nuh right. So yuh know weh mi do? Advil dat, yeah. Lord, mi, well, she gi mi pill a pharmacy, mi gi she. Mi nuh done cook yet, water just dry out a pot. Mi just tek up di whole a tough rice pon di top gate, man. Dem deh go swell inna him belly. Yeah, belly pain now. Bumboclaat. No. Yo, so water wash down, my father. No, wash down dat yuhself, man. Jaga youth. She must be a true. Yeah, man. Mi nuh business. Mi want pum pum. Yeah, hold on. Jaja, you. So, yuh ever fuck a girl and smell a rancid scent yet? Bloodclaat. Pupa, yuh seh go on. Yuh ever fuck a girl and smell a frowsy scent? Have to think about it. Yuh have to do it. Think about it. No, sir. No. No, sir. No, father. No, sir? No, sir. No, buck her up. No, no, never buck it. Weh yuh seh? Never dat. Never. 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 Yeah, girl dem haffi clean, my friend, man. Ugly girl, yeah, man. Yuh know? Ugly, ugly girl. Fuck ugly girl. Weh yuh seh? Fuck ugly girl. Say that again. Fuck ugly girl. Yeah, di girl dem bubble gum. Yeah, di girl dem bubble gum. Yo, mi a tell yuh seh, Pupa, mi haffi push down yuh inna pillar, man, my father. Oh, mi think yuh look inna eye dem. No, man, mi a jump scare dat, man. Bumboclaat, weh. Coulda look inna eye. Yuh hear mi? Yeah, man, di ugly girl dem, man, di ugly girl. No, ugly girl, yuh know seh ugly girl pussy tight still. Believe. Never fuck a ugly girl yet. So dem seh. Never fuck a ugly girl yet. Fuck a ugly girl already, man, and never fuck a ugly girl yet, dawg. Never. A girl, she never so hard fi look pon still. Never fuck a ugly girl inna mi life, dawg. Never. She nuh ugly dat much, yuh know. Yeah. But piece a ugly deh pon him. Believe. And then him black like mi again, bumboclaat. Sin. Darkness. But him pum pum good, man. Mi a tell yuh, man. After di man deh want ugly girl, seh nuh must type, my father, weh yuh a talk bout? Yes, sir, mi a find one next ugly girl. Yeah, man, yuh talk bout man, dem have it, man. Believe. Better fuck a bigger man. Me? Like 55. Oh, yeah, I say. Yeah, granny fuck sweet. Granny fuck sweet, dat, yuh know. A be a granny in love, yuh know. Right now, anything over 80, mi slam bam boy dat. No, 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 di killing dem a bad dat, no. Bumbo. Granny dead. Slang bang. Dem call mi granny fuck sweet youth. Yeah, man, mi love dem, man. Dem seh nuh slang a 95-year-old. Suck all Moody darling gum. Bite it. Yo. Fast teeth drop out pon di boy. Oh my God! Yo, yo. Yo. Mi glad mi grandmother dead. Mi glad mi grandmother dead. Yeah. Mi da fi lock her in. Mi afraid a dem boy yah, youth. It's serious, man. It's serious, man. So, boy, James nuh fuck one old granny weh deh. Can I put mine in there, please? Bumbo. Yo, a mad old woman too, yuh know. And a right, yuh do, and a just a regular mad woman, yuh know. A mad old woman, bredda. Bredda, she, that's you. God have a piece of beating fi yuh. So mi nuh fuck it too, still. So yuh never clot it? Who? You. Me? Yeah. Mi afraid. Weh yuh afraid? Mi afraid. Every time yuh, a so she a jump off. No, no, normal, mi dawg. Papa, every time mi go near her, she a jump off and mi so mi kinda, yuh know, timid. But something alright. Afraid of him, man. So weh di oldest gyal yuh ever fuck yet? Me? Yeah. What age di oldest? Father. Mi a 17 right now. A who some man again, man? Weh yuh seh now? What's it, weh yuh free, sir? A who yuh seh? No. Dat nuh want talk, man. A wah gwaan talk yuh talk, yuh know. Mi nuh sure bout, mi nuh sure di age. Right? Bout 20. 22. 22? Yeah. Alright. Wah oldest gyal yuh ever fuck? Her. See, yuh see, first time my The man ask wah di oldest gyal ever fuck. Listen mi nuh, man. See, first time my penis rub pon vagina. Mi know wah yuh a go seh now. Mi know wah yuh a go seh now. Mi about 4. So who yuh do it in? And she about. Who yuh do it in? No, mi stepsister, bredda. And she one would, yuh know. She tek up mi ting. Yuh see mi? She about 15 dem time deh, bredda. She nuh relate it to yuh. Yuh step away and walk on. She a 15 and yuh a 4? Yeah, bredda. I rate that. Lord God, she go a prison. Cooper, dat nuh right. Wah yuh seh, wah di oldest yuh ever fuck? 17. 13, man. Top 10. And yuh how much? 15. Wah yuh seh? Oldest gyal mi ever fuck till, yuh know, she inna roughly 20 and, yuh see it? And how much? About 19. Bumboclaat, yuh know. About 19. Damn, dear man. And how much? Me? Di man ask di oldest yuh ever fuck. Wah di oldest yuh ever fuck? No, dem time, no, mi fuck, mi like it, mi like it regular age gyal dem with my age. Dem, di regular age gyal dem, wah yuh mean? One gyal pon my age weh all just left school. Oh. 18 and dem. Oh. Dem bad, yuh know. Di young as dem. Yeah, mi cyaan bother di one dem inna di 30 and. Right. Here, dear bredda. So wah yuh think bout di pearl? Pearl? But man, mi love get di pearl dem, man, mi father. Pearl! See a chill yuh a go hear. Anything it fuck, man, anything. Coulda see man and him face. A raw boss dat. Yeah. Raw bumboclaat boss. Everything him man. Gyal him fuck. Yeah. Yeah. Mek him get a bloodclaat story pon it. Yeah, yo, give me, yo, tell mi dat. Yo. Talk yuh talk. Yo. Talk yuh talk, man. Yo, right. Wah yuh seh? Di gyal foot nuh fat like dis, ah. Yo, di gyal maaga ugly, yuh know, man. He ugly, yuh know. Yuh ever see one black crocodile weh maaga weh like him a suffer? Pupa, when him a walk, him a, yo, Pupa, bumboclaat. Wah yuh seh? Talk yuh talk, man. Talk yuh talk, no. Yeah, man, I just seh, yuh know, yeah. From a vagina dem have there, there's no problem for me. You understand? Yeah, but if dem, but yuh see if dem below 10, yuh dig mi? So wah yuh mean? Wah youngest yuh ever fuck? Wah youngest? Yeah, wah youngest yuh ever fuck? 13. And how much? Yo, so dem a skip a di video and hear mi. Yeah, so, yuh deh pon talk yuh talk. 15. Oh. Don't fuck up. Yuh mek it look so. Yuh dig mi? Yeah, talk yuh talk, man, mi father. Weirdest, wah di weirdest way, yeah, weirdest way yuh ever get a gyal? Weirdest way? Mi done seh explain, mi come over explain now. Explain now. Explain likkle better. Di weirdest way. Weirdest way, like, oh, di awkwardest way mi a get a gyal? Yeah. Mi get a gyal? Yeah, mi dawg. Never, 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 never. Yuh sure? Yeah. Wah di weirdest thing a gyal ever do to yuh? Weirdest thing a gyal ever do to mi? Yeah, I do. But yuh have dis idiot bloodclaat gyal, yuh know. What? Yo, Pupa, put it on him, put it on him. Pupa, mi seh yuh have dis. Come here, one idiot bloodclaat gyal. She fool, she fool. Pupa, mi seh she fool, she fool. Pupa, a di biggest idiot gyal dat mi ever see inna mi life, father. She fool mi friend, man. Mi a tell yuh, man. Di likkle gyal yuh see and Yeah. A stare inna yuh eye, yuh know. She will seh, she come inna yuh class, man, and yuh deh doing the see her come clean yuh face. Yo, bredda, mi a seh, awa. Then mi bredda, she come stare inna yuh face, bredda. She will come, see her, she put it pon di man. So she will seh, so she will seh. Yo, nobody come put up with me, man. You see mi? Yeah. You see, yo. If man seh she a come fi body, father, and she come fi body, pay nice. Yeah. Pay nice. She want body though. Yeah. Mister Fuckery man. How dat seh? Weirdest thing yuh get a gyal? Yeah, weirdest way. I never mean still now, but if a gyal look pon mi, she don't even know mi from now. She just look pon mi and just start laugh and chat wid mi. Like mi know her how long. Yeah. Still never collect di number, see, but if mi did do it, mi know mi coulda get it. Yeah. That's it. Yeah. Style and pattern. Wah weirdest way yuh get a gyal, Conrad? Weirdest way. Yeah. Weirdest way, yeah. Yuh never like mi. That sounds so paradoxical and strange. Yuh never like mi, bredda. See, yeah, bredda, yuh get her. Eh? She just see mi, she just see mi inna one car, bredda, and she just join it, bredda. Yeah. She nuh know mi from nowhere, yuh know. Yeah. And I seh she don't like mi. What? Yeah, bredda. She weird. Mi nuh, yeah, it just weird. Mi tell her seh she weird, bredda. Yeah, better. What two two she girl seh she like mi, bredda. Mi a seh, what this? Yeah, don't like your man. Yeah, style she use. Yeah, yeah, man, forget the attention. But she never, but she never yet see my face. Never? Never. So she like you? Bloodclaat. She just on the mysterious. What you seh? Friend dem a tek a girl news, I know mi. What weirdest thing a girl ever do to you? Weirdest thing? Yeah. Oh. Oh, I don't know, you know. You know. You don't know. No, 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 no. You don't know. Stand them over there. Yo. Dem bloodclaat, Charlie, don't share the food, dem time dem likkle and big, you know, bredda, big, you know, big and fat, you know. Likkle and big, yeah. Yeah, I'm ready to fuck up some of the food that Sean give me. So my one don't know, more and more, belly still hungry. Yeah, so I'm going in the pot and go thief out the food and poke up my mouth, so I'm turn on. Bloodclaat, a two way that mi see post up and set and a look for me. Man seh when food just tek out, boop, boop. Slice up. Bloodclaat. Go start buying to Sean, Sean seh, fuck, you go trouble the man food for. Move right or so. I'm a bed, mi go. I'm a bed, mi go, bredda. I'm a bed, mi go, bredda. Eh? You want to get a big brother tonight? You want to win a fight, nothing? You done box me two time, man. Remember some fucking. So, what that? West K, we can give him one boy and him. Yeah. Yeah, man. Talk your talk. Talk your talk, no, man. What's up? Eh. Yo, tell the man, tell the man dem, tell the man dem boy night when you get robbed. Bumbo. Yeah, tell the man dem bout that. Tell the man dem bout that. That one is another episode. It's another episode, that man. Yo, father. I can't give dem pon that one, yeah, man. Give dem pon a fresh one, father. Talk your talk, you know, brother. One night. Come in, man. One night, roughly about 8 o'clock, mi a tell you about, you know. Let me see what time now, 'cause I'm not tell you lie. Roughly about 8 o'clock in the night, you see. Yeah. Stay so. Me, Kozo, and a one me, one we else there walk. Me, Janai. That dem man there. Oh, SK? Yeah. Yeah, SK, yeah. And SK and Jack. They a walk. So stay seh, you know. Gone over Barrows now. Boops, boops, boops. Stay so now. Come back, we a come back here now, father. Rasclaat. It's a man that run up pon we, father. SK chair gone round so already, you know, mi a tell you, you know. SK chair gone so. You see it? Man seh if you run, you dead. SK stop still, dog. You see, 'cause you done know we dead already. I never want the man doing now, so dog stop. Two and twos now, dead, you know. Come and search and search and search. Never search me, 'cause mi never have on a shirt. Search and search and search and search and tek weh mi fi tek and tek weh and tek weh. The dog tek weh jag bloodclaat through across bloodclaat fanny pack. Yeah. A it the dog start stuff the thing dem inna. We no man. The man tek off jag fanny pack then and start full it up, father. Full it up a the thing dem, man. You see it? Dog stay so now and seh, "Yo, unu go over there so." Put behind a bumboclaat bag weh dem inna, father. Dem fi lay down inna bed. Hostage the dog always, mi a tell you about, you know. Stay so now, I'm go over there, my sister that, my sister stay so. Lay down pon her back. Pon her back, my sister lay down, you know, my friend. Mi a seh, "Bumboclaat." She comfortable. She comfortable. Like, yeah. Hotel she book here. Seven star, mi a tell you. You see it? You see, bumboclaat. Yo. So stay so now, go over there, dog. We dead and dead and dead and dead and dead now. Everything dem see now, dem a stop, dem a stop now. Bumboclaat. Bremo gone over there now. Bremo gone over there now. Dem see some likkle boy pon dem bicycle, dem tek the likkle boy dem bicycle and tek weh dem mackerel and rice and bloodclaat bun and cheese and some petty thing. You see it? Now dem be hungry, man. Yo, the dog dem tek weh both dem mackerel and rice and thing and thing now and put it over there now. That dog bun and cheese, bumboclaat. So see him so now, my brother come round here now. Bumboclaat. The dog dem run up on the dog here now. But him think seh a one a we here. Yo, I'm telling di man, unu love ramp, unu stop di ramping, nah, dog. Yeah, man seh, oh, a come fi rob. Yeah. Weh yuh have? Yuh see it? Well, now di man seh so. Nah, have nothing pon him, him have a bang a phone still. Yuh see, him have a bang a phone. So now dem tell him seh, yo, go over deh so too. Dem put yuh, when di dog come over di bloodclaat fence, man, and look and see whole a him family dem. A so di food drop out a di man hand. Yuh seh, bumbo. Slow-mo. Slow motion, mi a tell yuh, father. Di dog seh, boom, boom, dat who di man do over yah so? Brother, di thing drop out a di man hand so, bro. Yeah. Yuh see it? Yuh nah go round yah now. Ting and ting and ting now, wi deh deh now. Bramo, dat yuh see a crack. No, man, wi nuh reach Bramo part yet. So wi stay so now. Yeah. Mek mosquito over deh too, yuh know. Yeah. Can't forget dem mosquito over deh, yuh know, father. Yuh see it? So wi stay so now, father. Two and two and two now. Two wi stay so. Yo, yo, mi dog. Mi have a one bang a phone still now. Mi nuh want it ring and unu feel like seh, yo, a somebody mi a call or reh, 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 yuh know. And dem seh, lock off dat. And dem want di banger. Dem never want di banger. Yuh see, so dem seh lock it off. Di dog lock it off now and put it inna him ting now. Put it inna him pocket now. Reh, reh, reh now. Dis bredrin now. Mi nuh know who him, mi nuh want Rasta man, yuh know. A come over deh, yuh know. Yeah. Man dem stay so and hold him, man. Like seh him people dem inna name Bingy. Yeah. Yeah, man, a mi, man, Bingy son from Coronado. Yuh see it? Yeah. Yuh see it? Yeah. Man, yuh see some puff him chest. Yeah. A seh, mi ask seh nothing. Yo, a want too, man. A want too, man. Dem man dem box him. Yeah. Dem box him now. Yeah. Oh, a seh, stop yuh noise. Weh yuh have? Tek out him card and him ting dem now, and him ting dem now. Bwoy have two phone. Yeah. So hear him now. Yuh can just tek dat one and leave mi wid dis one. Man dem seh, tek di one left yah wid yuh. Bow! Yuh see it? And shot him one more. Yuh see it? And shot him one more, yuh know, mi a tell yuh, yuh know, man. Yeah. And tek di two a dem and him card and him ting dem and put him over deh, yuh know. Yeah. Mosquito a bite. Yuh see when mi look behind a mi so, a Bramo dat mi see a kill mosquito so. So Bramo a kill di mosquito dem, yuh know, brother. Yeah. Yo. Yeah. Yuh see? Yeah. Yeah. Father. Then now Bramo a try everything, yuh know, 'cause Bramo a tek time and screech it back a ground. Dem seh, oh, yuh old bwoy, come up yah so. Yuh see it? Yeah. And bring him up, father. Two and two now, deh deh now, still deh deh, dog. Dem a rob, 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 man a full up jack fanny pack, mi a tell yuh, bwoy, yuh know. 'Cause jack, a jack bag a di bumboclaat storage, yuh know. Yuh see it? Dem a full it up now, bro. Dem a full it up now, father. Ting and ting now. See when di bwoy dem ready fi go weh yah now. Bwoy dem deh pon some two bike, father. A bloodclaat, dem bike deh nuh good, a bloodclaat. Dem deh pon di two bike dem, pupa. A jump, dem haffi a jump pon it so. Oh, yeah. No, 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 di killing dem a di bad dat now. And him nah start wipe on dat. Yeah. When yuh a jump pon di bike, father, and di bike nah start, mi a tell yuh, pupa. Yeah. Then dem a go talk bout fling stone offa dem. Mek yuh fling stone offa dem and di bike don't start. Yuh want wi dead? Yuh can't do dat. Yuh can't do dat, bad man. Yuh see it? So when di bike dem gone now and dem ride out now, come out now, father, and ting and ting now. Reach back pon di block now. Come over yah now. See one big police, one police van wid bare police and ting, and wi tell dem wah gwaan and ting and ting and ting and ting. Bare ting gwaan. Bout couple weeks after now, one a dem go back round so a rob, and di man dem hold him. A big block dem drop inna fi him head, kill him. Big, big block dem drop inna him head, kill him, man. Mi a tell yuh, man. Left a cigarette a bun pon him, man. Stab him up, wicked. Yeah, man. But mi did grateful dem never kill mi still, yuh see it? Yeah. Wah yuh seh? Mi grateful dem never kill mi. Yuh know seh di man dem tek unu mackerel and rice and gone back pon dem ends and eat and just a seh. So how yuh feel bout dat day deh? Mi did young, yuh know. Dem time dem did young. Traumatized. Yuh see it? Yuh see it? Yeah. Traumatized, man. Couldn't go school fi a week, mi a tell yuh. Dem seh a see bullet inna clip. See through clip di man dem have, yuh know, mi friend, man. Done. Yuh can see di man dem shot, mi a tell yuh, yuh know, father. Yeah. Mi did fraid. Mi did fraid. Mi a tell yuh, mi did fraid, man. Come ting dem a kill mi. Yuh see it? Yeah. Give thanks. Yuh see mi? Yeah. Right now, we at True Colors. Yuh done know a Young Ruler a talk, right? And this is the beautiful lady here at True Colors. Big up Talk It Talk. So big up Talk It Talk podcast. Like, share, and subscribe. Yeah, that's it coming from True Colors. That is it. Oh, sorry, turn around. Look here. Him not, the shirt not even fi move. You can see him hand up. So hold on. It's just say no contact. So hold on. So hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. So I say yuh want see Killa Bean then? No, yuh pussy. Then yuh from my waist. That's why I say so, have to draw our thing, yuh look good. They get to them day. We look where the sun is everything, my father up and we feel better. We nah go feel comfortable. Now, save it fi broadcast, 'cause that's a broadcast a while ago, you know. What a podcast start. The podcast start. Start. Yes. Podcast start. Yuh come with yuh fuckery again, don't it? Yo, that youth, yuh know. Third time now, father. Episode 3. Yeah, in a podcast, you know, I'm gonna use that. Where's some of that? Active man, you know. Fully. What is this? Yeah, so back to the pants. Why? Stay, that's about them. Nah, see. A good distance, I do. Why? Why? To me, I feel like seh more attractive to my type of girl than me. What type of girl yuh attract? What type of girl that? Bad girl, naughty girl, rude girl. All right. First, mi want to go on. To me, it's still, it's more comfortable. You see me? But the killer dem nah go deh pon a thing like this. No, but if that deh pon yuh waist, when it a go, my father, if that deh pon yuh waist, and I jump down. You get me? I did. I fi chill out on the thing, dog, and make sure it kinda touch your knee, you see me? You don't want it cheap pass all the knee and look all the way like a tie, like a tie mi advertise. You get me? I did. If it deh pon yuh waist and it's that short, that means there's an under short, there's another short short. That's why it's a short. Short. Short, short down. No, it's a short anyway, take it, man. We want more, we beat some long short there, so. And no pants. Well, you know, explain why as man nuh see. 'Cause nah look pon one another. But if you and your bredrin a part, no, one another, yeah, fear. But if you and your bredrin a part, one a man deh so. No. Nah, that never nice. That day you come now with that. Mi nah see no pass here so. You serious? The man when him deh way out deh so, up here so alone, mi a see. Mi nah see him foot and dem thing. We nah scan so far. Unless yuh seh we a look fi the dog slipper. Any male look pon mi and tell mi drop my shorts alone disrespect. Drop your shorts? Yeah. And a disrespect? Then they must have a Why you look? How you look? I'm glad you said that. Because the reason I'm asking is because mi and pass some man the other day a work pon one car. And it's a group of man. Probably my bredrin, probably not. And when a man, a whole a him body crack. No, that even a use. But who fi make the man know? 'Cause unu so the man have to show you. The man have to look. No, yeah, right. Hold on, hold on, hear it. The man dem nah look, but if unu a bredrin and a girl a go, we a go see that. Unu want we fi go up to unu friend and seh, yo, you know. Better you go up to him and tell him that. So unu own a friend. We nah look there so no time at all. But I did, but I come up, I come up, your eyeball and come up and roll over. Yuh think like a alone corruption start preach, you know. Oh, yeah, seh, man, as a man, me, yuh have to check yourself. As a male. Yuh see, like all mi now, mi nuh have to do nothing, 'cause mi done check myself already before. All 10 time in the mirror. Cheese never slide. No time. What yuh think about the man dem a wear dem pants below dem waist? 'Cause him seh fi him type of girl like it, you know. Mi nuh see how it make sense, but him in your Females are attracted to it. Funny enough, I don't know. You know what that style they call sagu sagu. Sagu. Yeah. Mi know seh that is the, but yuh know where it originally come from, though? Oh, the whole story of the prison. That's where it originated from. So mi, mi a show yuh this woman. I wonder if you know American prisoners, a so dem wear dem pants fi make the other jailer know seh dem. So yuh nah talk, friend. We a talk about jailer. Google before yuh talk dem. You. Oh. So gentle, gentle people, gentlemen. What are you looking for in a woman? supposed to talk about this, but we wanna look for really and truly. Let's go in detail. Yeah, we think we discuss this already still, but like how fi who nuh hear, it was brought up in the camera. I make 50 address, you know. But just ask, yo, why yuh do mi that way? Oh. That way. Yo, watch out. Him a run from the responsibility, you see. I already made a comment on YouTube. You get me? Because the comment that they're talking about, the question, was asked on YouTube. You understand? So my answer, you know what I mean? I'm just fling. Alright. So reply to SK reply, which SK reply was communication. And my reply was also trust. She has to be God-fearing, ambitious, and mentally mature. Yeah. So that is it for me. Me, big man thing still a loyalty, you know. Yeah, man, a that mi a look for in a woman, straight as a shell, loyalty. You see mi now? Mi just a look for in a woman, you see now. A lady that have principle, that's all. Mi nuh need nothing more than that, than principle, okay? Believe and that fall with the loyalty, sense speed, you know. Trust. Code and same way. And then next question. African dead fi we mentally and physically too. Believe. Oh, she need the standard and standard, she have to have morals. They let them in the Yeah, mi nuh want no lay back, nobody weh too, you can't just lay back so. I mean, everything and you just, no, you can't work. Well, to me, push out too. I rather my girl be a stay-at-home If I'm a 50 wife, 50, you know? 59. 'Cause me, you know, I am a sheller, you know? Yeah. You stand on all the beats. So once things at home is going on the right path, fine with me. Alright, so quick question. The same thing we wanna ask outside of the stay-at-home wife, the same thing we wanna ask for, unu willing to give, unu have morals, standards, what else did you say? Standard, I say, no, you still, you know. But they don't know. We nah go shame the female dem, as I'm telling our next podcast. You get me? I did it gently. I'm gonna tell you. So if she ugly, but I tell her right away, say she ugly and turn her down. Gonna talk to her little and make she feel it, you know? Different. Yeah. Yeah, see, once a woman have principle, nothing beat that, you know. Principle, you know. Once she have principle in herself and she say, "All right then, that over there, so she nah go touch that," and she have principle. So you know what go come after that, right? But suppose her principle and your lifestyle clash. We won't, we nah go be together. What's it meant to be? Straight. As mi tell her seh, mi rather my woman just stay home and make sure seh everything good a yard. 'Cause mi is a hustler. Which is right. Yeah, man. So what you think about 50-50 relationship? Nah, sir, yuh mad, mi kill a man, that ya nuh mi. You say that nah go work? Yuh know seh inna nuff a dem 50-50 relationship deh, a woman still feel like she will feel like she more than you some of the times. Yeah. Because you and her a make the same. So she a go feel seh, yo, yuh see mi? As a man, she want make her more than you more time, you know. Killer. Yeah, she want move like a she a wear pants and a yard. You gotta try, hey, that can't work. We talk something pon the podcast, you know, you know, yeah, man. You never try that with me, but nah, want wear pants. And left who fi wear skirt. So when my woman with me, she have to act like, she have to behave like the woman she supposed to behave. Yeah, man, yuh nuh supposed to tell me a move like man and a tell mi seh, yo, oh, the dishes dem nuh wash up from morning. How we a play with? That's why we make yuh know from point blank seh no 50-50, none at all. Play the woman role. Yuh know seh woman make sure seh Mi go on with the breadwinner. Clothes clean. If I say mi be the breadwinner, I know seh mi a bring in the bread. You said something a while ago, so woman make sure. Is it a case that she should make sure? Yeah, so it's a case that you can't help her? No, mi nah seh that. But when it come across my mind, I say, all right then. Naturally, a woman is supposed to make sure the environment is stable. But when you said make sure, it seems as though every day. Come on. So yuh can help her one day? Of course I can. Relieve her of her duty. That a true, but it's not my priority to do so. But don't feel like seh I'm obligated fi do so. Yuh get mi a deh straight as a shedda. So never yuh mek mi come home from half a di road, and mi a go ask yuh weh mi dinner. Yuh know a man when dem inna dem good vibes. Weh yuh seh? Weh yuh seh, mi dawg? Seh that again. Never mi come half a di road and ask my woman weh di dinner deh. Believe. No time. Provide. Cause she left money a yard and she deh home. She better start pack up. When she cook my food, she better start pack up. If yuh look pon yuh watch and seh, yo, steam fi yuh come. Boss, yuh come in now, so. Yeah, man, pot off yuh hand, man. Weh yuh seh? Seh yo. We don't play games. Mate, so well, that a fi one at home wife still, cause if a woman nuh work same as di man, yuh know seh it depends pon di time when she come home. If di two a unu come in same time, yeah, yuh and her can prepare dinner. Okay. Nothing wrong with that. So what to di woman dem seh, yo, oh. Weh yuh a go seh, Robbie? Nice when yuh gyal a prepare dinner still, yuh know. Alright. Tell a man a best thing when di two a unu inna di kitchen. Yuh know seh and yuh know yuh can chef too. Alright. Bumboclaat. Yeah, man. Person yuh know seh yuh can chef madder than she. Believe, no, believe, no, dawg. No. Believe. Like how yuh seh that. Mi have a question. Like how yuh seh that. If it's the case yuh meet a girl and she check off all, every other box except the cooking. No! X inna my book. Man, she have all the other one and not the one. Everything else but cooking. No, man. And a woman that. No. And a woman that. Yeah. And a woman that. She have to She sound like a pussy one. No, as a woman, yuh can't cook. No, I'm sorry, I'm sorry. Water, we have to put the water. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. So, yeah, yeah, but yeah, mi sure seh, yeah. Mi sure seh when dem a go school, homes was one of dem choice. So how dem fi can't cook? No, it was not. And I'm going to, no, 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 no. Unu a go talk, unu. No good word. No, listen, but, yeah, we just don't understand the believe, no believe. But I'm sorry, and me, unu have the person right in front of me. I'm not a foodie. If yuh deh with me, and yuh left mi at di yard, or mi go pon di road, yuh haffi ask mi fi eat. 'Cause mi can guarantee. So what about when your man come? Naturally, a man who cares for you is going to ask if you eat. Yeah. No mean seh if yuh mek di man dead fi hungry. So why is the switch role? So di man fi lef di woman fi dead fi hungry because a di woman role. No, that's like the woman. No, if you make sure she not dead fi hungry and learn to cook. Yuh get what mi a say? 'Cause di man dem hold out di hunger, yuh know. Yuh get what mi a say? Alright, and what if yuh meet a female who hold it out longer than you? No, that can't go there. So it's a deal breaker then. She have to cook. No, why yuh want somebody? You see me? But yuh know seh most men, most chef a men. So men are actually the better cook to women. But we just put it pon di role of di woman, so automatically di woman a di wife inna yuh yard and she can't. So it nuh good if a wife have a husband a cook. No, we never say wrong, but we can cook. But she him choose to cook. Why him choose to cook? It's alright. This go all the way back. So why yuh mek it sound like yuh can't cook? No, we nah say that. No, but mi just seh mi is not a foodie, and if yuh No, when yuh seh not a foodie, it sound like yuh can cook. Okay, no, mi nuh eat, mi nuh fancy. Yuh know, yuh get what mi a say? No, yuh seh yuh can't cook. That trip is a man. No, and they are two, two, two argument. It's not just. We like woman dem can cook, so mi teach yuh fi cook. Yuh see, like when yuh can't cook, listen to me. Listen, listen. Yuh ask mi if, no, mi explain the food aspect and the cooking. Mi can cook, but mi don't like to cook. Yuh ever have a true weh yuh just dislike? Well, yuh willing to learn to, 'cause mi teach yuh fi cook. Yuh get what mi a say? Like when my food dem prepare nice. If yuh a work and mi a work, and yuh tired and mi tired, what wrong with your and dem? Cook, mi a buy something fi eat. So mi nuh buy something fi eat too? No, but it is a case where if yuh deh home. No, if the female is a stay-at-home person, if the female is a stay-at-home person, that different, right? If she's a stay-at-home wife, that completely different. But if yuh a work and yuh girl a work, why she fi cook? Stay-at-home wife and doesn't like to cook. No, stay at home outside. If yuh stay at home, yuh Talk Your Talk podcast. Let me know in the comments what yuh think. If a woman should cook or not. Let me tell you about my personal life. As a youth growing up. Mi ask about if yuh a partner work and dem don't like. No, that nah go work for me. Because as me, as a youth growing up, my father work, my mother work, And my mother go pick up her kids from school, come home, and make sure seh bossy food a cook. So yuh nuh think yuh father should take up some more responsibility fi help support yuh mother? Man alone need support, woman need support as well. Right. But the biggest support is No, man, stay home and like all that bills. Where a man yuh never turn to your lady yet and seh, "Baby, mek we make up and pay the rent," or "Mek we go make up and buy food." None of that. My father nuh do that. As a, when mi can see, growing up, my father take care of all of dem things. So mi, what yuh think about mi? All if my mother work, my father still make sure seh she alright. Mom, Tia. And as my mother still a come home from work and cook and make sure seh bossy food active. Massa. At the end of the day, him a make sure seh she alright, same, no matter if she work, yes or no, yuh know. Because I feel like seh yuh can't just cook rice, hours dem when him a work, and she nah. You can blend up all the juice, give me. Him and stay. The victim out of the conversation. This is the 21st century. Turn it round. Times and things change. Yes. That unu nuh understand. And the conversation sounds like all of unu inna unu 20s or early 30s. Yeah. So unu nuh experience life yet. That's why I'm talking like that. But we deh here fi learn the same way, 'cause life is a learning process, right? All right, and that's why. We still have a cutthroat with the 19th century type of living. Hold on. We wanna grow up and see it. So hold on, you can cook? Dem younger than we. Yes, I can. Alright, that mi want know. That mi want know. Because yuh century, yuh know. I just that she better can cook. And that. Hear the difference. Hear the difference. My other half, and him cook and him do everything. But I can cook. But because he choose to, that yuh seh yuh find two of we can cook, but not wrong. No, you are saying that it is the woman's responsibility to do it. But you're not understanding that the world has changed, where woman and man basically, when yuh see woman deh pon site and a build house and something. First time it used to all man alone do dem something, the woman nuh do dem something dem. Real. And yuh nuh see woman, yuh nuh see woman a pull down children and this and that and all of dem something. So the time is changing. So yuh can't still not slung inna the something seh woman must stay home, breed, and look after the house. It's supposed to be equal. It's the responsibility supposed to be equal. It's supposed to be equal. Me rather as a man, yuh can't kill mi fi my opinion as well. Yeah. So like me, yuh know, no, yuh know why we a seh that? Because basically when she a seh, yuh know, she nah go cook fi her man. Him haffi go. No, that's not what mi a seh. I never, no, that's not what mi a seh either. No, that's what Roxy a seh. She is married. She has two children. She can't comb hair and she can't cook. And she married, she's a married somebody, and she have her husband and all of dem something dem and pickney dem. And she can't comb hair and she can't cook. And dem still happily and dem find a way how to compromise. Exactly. So there, if yuh cut short one place, if yuh cut short one place, yuh supposed to can lift up on the other side. She still can't cook up to this day. She nuh plan fi learn. Why? So it's not everybody. It's not everybody. It's not everybody. You inna yuhself nuh waan learn fi cook. Or if yuh nuh waan learn fi do something weh yuh can't do. So suppose yuh can fly plane. Yuh want fi go learn fi fly plane? I'm willing to fly, to learn to fly plane right now. Yuh nah go do it right now because why? Why? There's a lot of things weh yuh can do right now weh yuh nah go choose. Listen, cooking no matter if yuh rich, yuh know. Mi just waan rich. Yuh see if mi rich and my husband rich, why we need to be inna the kitchen? No, what kind of junk food we need inna the kitchen? At dem time dem cooking all nice, and everything I want. Think of cook. Yuh haffi find a different way to hold him, or yuh get one in a bun. Ah, thank you. What is life? SK, what is richness though? Eh? What is richness? What is richness? Sorry, wealth. Let me fix it. Wealth. I say Bob Marley tell yuh seh, my life is what? Richer than all things. Believe. My riches is life. Yeah, man, my riches, man, rich, rich, right now. Anything yuh do. I respect to understand that I'm more traditional. We don't know them in the face. Johnny Cake can't cook, but she willing to learn how to cook. Johnny Cake, Johnny Cake. Dandan woman. Dandan. Who? Who name so? Special occasion like birthday. You know the boy was seh mi nervous. All we man nervous. Nervous. Yeah, because him happy. That is it.